Dziko la Malawi limakhala ndi nyengo ya dzinja kwa miyezi 4. Nyengoyi nthawi zambiri imachokera mwezi wa Disemba ndipo imatha mwezi wa April. Ndi nyengo ngati imeneyi yomwe mabungwe ndi anthu ambiri amatanganidwa kudzala mitengo. Pa nyengoyi kamba kuti kumagwa mvula komanso kuti panthaka pamapezeka chinyezi chambiri, mitengo nayo imagwira bwino komanso kukula mwansanga. Koma kwa zaka zitatu tsopano anthu ogwira ntchito ku nthambi ya makhoti mdziko muno ya judiciary nawonso akhala kudzala mitengo madera osiyanasiyana mdziko muno. Chaka chino cha 2025 ogwira ntchito ku judiciary omwe ndikuphatikizapo mkulu wa mabwalo a milandu olemekezeka a Rezin Robert Mzikamanda ndi oweruza a milandu ena kuphatikizanso ogwira ntchito zina za kumakhoti ali kuno kwa Katewe dera la Mfumu Richard kwa TA chili kumwendo boma la Dedza. Kunali chimwemwe kwa anthu ambiri omwe amagwira ntchito ku mabwalo a milandu kukumana pamodzi kudera kumene ndikovuta kufika kamba kansewu. Inenso ndinali wokondwa kuona kuti mafayilo a milandu amene iwo amakhala akuthamangitsa lero awasiya kaye, koma ndikunyamula mitengo yomwe amayembekezera kudzala pa dzikolo. Mawu ake mfumu yayikulu chili kumwendo yakuno kudedza yati ndi zinthu zosangalatsa kwambiri kuti Chief Justice abwere kuderali ndi kudzagwira ntchito yotamandika ngati imeneyi pa bwalo lino la Katewe Court. Iwo akuti ngati anthu amderali anayamba kale kugwira ntchitoyi pozindikira kuti kudulidwa kwa mitengo kwakhudza kwambiri umoyo wawo. Justice Fiona Mwale omwe akuti kudzala kwa mitengo komwe iwo akuchita lero ndi chitsimikizo kuti nawo amakhoti ali ndi udindo wosamalira chilengedwe. Pamene pa Justice Fiona Mwale akuti iwonso ngati mayi akuzindikira bwino zakuyipa kosasamala chilengedwe ngati mitengo ku moyo wa mayi wa tsiku ndi tsiku. Mitengo imateteza chilengedwe, nde azimayi ndife amene timapita kukatunga madzi kukalima, nde ngati tikukalima kutali kapena tikukatunga madzi kutali chifukwa chokuti madzi akukololoka kapena madzi sakupezeka pafupi chifukwa tinaduladula mitengo, azimayi amakhala pa chiopsezo. Anthu amagwiririra munjira popita kukatunga madzi kapena kukalima kutali, nde tikamadzala mitengo chonchi tikuteteza azimayi kuti azipeza chilichonse pafupi. Komanso ngati mzimayi amene amayang'anira ana ukazala mtengo sikuti ndiwe amene utapindule, koma anawo ndi anawo ndi amene atazapindule ndi mtengo umenewo. Nawonso Justice Kenyatta Nyirenda akuti mwambo walero odzala mitengo kuno kwa Katewe Court boma la Dedza ukutsindika zimene Chief Justice Rezin Robert Mzikamanda amayankhula zoti iwo ngati oweruza milandu amakumana ndi milandu ina ngati ya malo komanso ya chilengedwe. Iwo akuti pamene akudzala mitengo chidzakhala chinthu chowakumbutsa za udindo wawo wosamala za chilengedwe pamene akukumana ndi nkhani iliyonse imene ikukhudza za mitengo komanso chilengedwe. It's most significant because, as you might be aware, about 50% of the cases that we deal with, particularly in the civil division, has got to do with land issues. The parties that come there is because they want land. It's not just land, it has got to have life in it. And if we grow trees, we know that land will be fertile enough so that we can produce good harvest. A Given Phiri ndi mmodzi mwa akuluakulu a banki ya First Capital yomwe yathandizira kuti ntchito imeneyi ichitike ndithu. Iwo akuti ngati banki yomwe ikugwira ntchito zake mdziko muno imazindikira zakuwonongeka kwa chilengedwe komanso ndi mmene anthu angachite kufuna kubwezeretsa.
Mitengo ndi chinthu chofunikira pa miyoyo yathu ngati Amalawi. Monga mudziwira mitengoyi imatithandiza kunkhani ya mpweya, madzi komanso dothi lathu la Malawili. So ifeyo taganiza zogwira ntchito limodzi ndi awawa chifukwa choti ngati mbali imodzi yobweza ku makomuniti athu pa Malawi panopa timakhulupirira kuti si chithandizo cha ndalama chokha chimene chingathandize iziziya, komanso timafunika kuonanso kuti anthu fe Amalawi miyoyo yathu ikuyenda bwino, ndipo kuti iziyenda bwino monga mudziwira Amalawi fe timadalira kulima. So ngati silingakhale ndi mitengo ndi kuti mvula kulibe pa Malawi panopa. So tikhulupirira kuti pakupanga izinso tikhalanso tikuthandiziranso pa masomphenya athu ngati Malawi. Mkulu wa zamabwalo a milandu mdziko muno Arezin Robert Mzikamanda wati ntchito imene ikugwirikayi yachitika madera ena mdziko muno ndiwo ngati anthu ogwira ntchito ku mabwalo a zamilandu. Iwo anatsindika kuti chaka chino ntchito yayenda bwino kwambiri kamba kuti majaji ambiri komanso ogwira ntchito ambiri afika ndipo adzala mitengo pa khoti yawo yakatewe kuno kudedza. Tinene kuti tabwera kunoko ngati kupitiliza ntchito yathu ya mene timayang'anira malamulo a dziko lino ndiponso kuachita apply malamulo a dziko lino. Mudziwa inu pali malamulo okhudza za nkhalango, pali malamulo okhudza za nyama zakutchire, pali malamulo osiyanasiyana okhudza za chilengedwe. Ndiye tikakhala ku khoti kucha timayang'ana malamulo amenewo. Ndiye taganiza kuti tibwere kuno kufupi ndi anthu kumene zikuchitika pa ground kuti tidzazionere tokha. Tikamayoloza milandu ija tizidziwanso zimene zikuchitika pa ground. Ndiye kulumikizana kwake kwa chimenechi. N'chifukwa chake tabwera kuno kuti anthu tiaonetse zimene timachita komanso iwo tilumikizane nawo tione kuti pamodzi tikhoza kuyendera bwanji. Pamenepa iwo akupempha anthu mdziko muno kuti atengerepo mwayi odzala mitengo yambiri kutengera kuti mvula ikugwanso madera ambiri mdziko muno. Kuyesetsa kuti mitengo imeneyi imene tadzalamo isafe pamenepo. Ndiye tikumapempha anthu ogwira ntchito m'makhoti kumene talalawo kuti chonde ayang'anire mitengo imeneyi. Komanso anthu ozungulira dera limenelo tikumapemphanso kuti ayang'anire dera limenelo mitengo imeneyi. Kunoko mwina tili ndiso ndi mwayi kuti ngakhale agogo chalo anena kuti mitengo imeneyi tionetsetsa anthu akulera kuno kuti tisamalire kuti ikule. Tili okondwa kuti kumene tazalako mitengo iyi kusamalidwadi. Kotero kuti pempho lathu tikuona kuti anthu akuligwiritsa ntchito. Mwinanso ndiwonjezere kuti ngakhale sabata lomwe lapitali wina ake ananditumizira chithunzi cha mitengo imene tinazala kubalaka kuonesa kuti mitengo iyi ikukula bwino ikusamalidwa. Chimenecho ndi chitsimikizo chakuti ntchito imene ikugwirikayi ithandizira madera athu amene Zoona pamene ndimachoka pano pakatewe court mudzi mwa Richard kwa mfumu yayikulu chili kumwendo boma ladedza linali osangalala kuti ntchito yomwe yagwiridwayi ipereka chithunzithunzi kwa anthu ambiri amderali za ubwino osamala mitengo ndi zachilengedwe zina. Derali lili pafupi ndi nkhalango ya Dzalanyama yomwe kumachokera makala ambiri, ndipo poona kuti mkulu wa mabwalo a zamilandu ali kuno ikhoza kukhala njira imodzi yolalikira mwachete za kuyipa kwa kuononga zinthu zachilengedwe. Tisamale mitengo, tieni tisadule mitengo, tieni titetese mitengo, mitengo itipasa ntuzi komanso imasuka mpweya, mitengo ibweresa tipato iko kalambala mene nyama. Tieni tibialenso mitengo, tieni tisamale mitengo, tieni tisadule mitengo, tieni titetese mitengo. Mitengo ipuere sambula, ikutandize kuchepesa chilamba. Mitengo iteteza ntaka,
pezzi mazzi io si fucchirà. Tieni tibialenzo mitengo, Tibialenzo mitengo, tieni tisamale mitengo, tisamale mitengo, tieni tisadule mitengo, tisadule mitengo, tieni titeteze mitengo. Shonde, Maona ntaka ija ya kokoloka mama, malame ndi nyama zilibe kokala owo, wasajeda ndiza soa malo kala. Shonde, tieni tibialenzo mitengo, tieni tisamale mitengo, tieni tisadule mitengo, tieni titeteze mitengo. Tieni tibialenzo mitengo, tieni tisamale mitengo, tieni tisadule mitengo, tieni titeteze mitengo.